6,7 miał Adami i skok króciusieńki 80 ledwie metrów. No i Robert Mateja teraz, proszę Państwa. Nie widzieliśmy Fatkulina z numerem 4. Robert Mateja, niezły skok w treningu, 184,5. Zobaczymy, jak będzie teraz. Oj, źle wyszedł z progu. No i nawet nie wymaga komentarza ten skok Matei. Błąd przy wyjściu z progu. I nie było mowy o tym, żeby powtórzyć rezultat serii treningowej. Jest chyba nawet do 80, tak, 77 metrów. No jak widzieliśmy, ratował się bardziej przed upadkiem, niż myślał o tym, żeby skoczyć. Weltcup dabei, aber ohne große Leistungssteigerung. Das ist das Problem. Freut sich, wenn er mal im Finale ist. Meistens reicht es nur, die Qualifikationshürde zu überspringen. Hoppla, da haben Sie es gesehen. Ein Skifehler dort oben, das ist ganz fatal. Ich erinnere da an Valeri Kobeljew, der Russe, der hier am Donnerstag schwer gestürzt ist. Es gibt keine neuen Informationen über seinen Gesundheitszustand, der stabil sein soll. Roland Audenried hat es angedeutet, das Windnetz oben, das beult sich ganz schön aus. Das heißt, es kommt ein bisschen Wind von der Seite und das ist natürlich... 3 zwycięstwa w Pucharach Świata. Do tej pory Polacy mieli 7 wygranych startów w Pucharze Świata. Oj, Koreańczyk w dużym zagrożeniu. Oczekuje się na trener Schweizer. W tym roku już widziałem wielkie sławy Funakiego też, kiedy ratował się przed strasznym upadkiem i chyba tylko dzięki temu, że ma tak ogromne doświadczenie w szybowaniu. Udało mu się wyjść obronną ręką. Propadne do závěru startovního pole a Takanobu Okabe 78,8, to je přesně tříbodový náskok proti zatím vedoucímu Desimovi, který měl po prvním kole 75,8. Ale nikdo zatím nedokázal skočit aspoň pár metříků za tu 100metrovou hranici a pozor, pozor. Tak teď to vypadalo hodně nebezpečně a jsem si jistý, že dole pod můstkem se ozvalo pár výkřiků hrůzy, protože Takanobu Okabe už po odskoku málem skončil i hned pod tím bubnem toho můstku. To bylo snad 20 metrů, vůbec nevím, jestli tohle bude schopná jury změřit. Tak ne, tak možná ani tak vysoko ještě není to měřící zařízení umístěno, ale také Okabe to bere s humorem a nevím, co to teď udělá s jury. I když těžko říci. Daiki Ito, ojej! No, nie wygląda to najlepiej. Zatrzyma się, zatrzyma. Mam nadzieję, że przy okazji nie odniósł jakiejś kontuzji japoński zawodnik. Tuż przed progiem zdołał wyhamować. No to wygląda...